Usap kami. Good morning, anak ko. Uy. Good morning. Anong sagot? Anong sagot? Sagot na ah. Uy. Uy. Shh. Good morning. Oh. Love you. Anong sagot? Oh. Oh. Salita ka na? Salita ka na? Oh. Puyat ka? Puyat ka rin? Oh. Love you. I love you. Anong sagot? Opo. Opo. Oh. Puyat ka rin? Puyat ka? Napuyat yung batang yan? Oh. Napuyat kami kasi eh. Ikaw hindi ka puyat? Huh? Hindi ka napuyat? Kanina ka pagising. Tulog ka na, anak ko ah. Oh. Love you. Ano sagot? Ah, ano sagot? Ano sagot? Oh. Ah, cute cute. Good morning pala muna. Oh, good morning. Smile. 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 Oh. Love you. Love you. Love you. Wow. Usap-usap. Usap-usap. Anong gusto? Oh, ay, gutom na yata. Gutom ka na, anak ko. Gutom na. Gutom na, gutom na. Hmm? Punong-puno yung bumpers mo? Punong-puno yung bumpers mo? Ah, ano? Sige, kulit-kulit ka. Puno na yung bumpers mo. Bes mapuno. Good morning. Good morning. Anong sagot? Ooh.